Stone quarry atum arnivang dumper truck pen harlong keroi ver ajok Dingso Terang arong atovarpi phangno-et. Kangthilangso Stone Quarry lapen Dingso Terang arong kedo Para Stone Crusher atum arnivang dumper truck pen harlong kepon kevan pen Inglongkiri Dingso Terang arong atovarpi phangno-et aphi ta tovarpi kasemar pon thangdat asai kedeng ponpedet ajok rat aning pung pen tovarpi along sok epon lapen tovarpi ingthin ponsi tovarpi semar pon petik dumper truck padam longle pusi asai angtong chibi pon. Par pan vang long nangne ma? Vang longle, vang longle. Tovar tik dumper pavang long nangne ma? Vang longle, vang longle. Tovar cheselam le tik dumper pavang long nangne ma? Vang longle, vang longle. Dokmoka PWD Road Division angkang kedo Den arong ahithi adung Inglongkiri Dingso Terang arong atovarpi lapen Kangthilangso Stone Quarry kachephothor atovarpi arnivang dumper truck pen harlong keroi ver ajok Dingso Terang arong arat atum kedam kevang atovarpi pen penang an kasiksak chetong pon nanglo. Halapu keso ke-un-e kachepon lapen lo charli osomar atum kedam kevang pen kasiksak ajok aphong aphong stone quarry lapen crusher atum aphan tovarpi semar pon nangji puta karjulongle chekrongdetsi tovarpi abang harlong keroi tovarpi pamandet. Halapu Inglongkiri Dingso Terang arong arat atum aphong aphong choningri pondet aphi ta karju ponpedet ajoksi chek pen tovarpi ingthin ponsi bangso tovarpi semar pon petik dumper truck pachele pon longle pusi asai angtong chibi pon. Inglongkiri ahavar arat thurpak pen labangso atovar keheno aputhak kachesong nangkok alamthe abang lalo. Chiklo jonthom jonphli la barla apor lo pulo tangte lo kecharli osomar kedam kevang kasiksak pechenglok keso ke-un-e atum kedam kevang hospital kechepon ta penang an kesung chechak nanglo. Laso angbong pen ilitum la quarry kekhuli atum pen chenglok ladak tebok het Inglongkiri pen tebok het tame la Para Stone Crusher Company atum aphan tame nelitum pachinilo. Labangso atovar akeheno pen penang an rat atum kesung kachechak nang phu nanglo. Lasi labangso aputhak nanglitum ahin pen tovar cheselam pamenon pu nelitum penang an kepachinidet dolo. La pachinidet pen angbong aphi sitame nelitum aphan la tovar kemesen nang semar pipedet ajok pini labangso angdeng tovar kerangkhap pen kachesong abang nelitum abang pini pen arjap pon nangkoklo. Lasi nelitum labangso ahavar arat do-an abangke labangso tovar mesen chebonai netik abangke nelitum abangke laso dumper haihui abangke arlong dumper kepon kechelat abangke nelitum abangke kachelat longlelo pusi nelitum ahin pen abangke pini pen abang ladak rat do-an thurpak pensi isi kacherai ponlo. Labangso arlong kevan abangke lake Kangthilangso pensi quarry pensi arlong kehelat kevan va. Arlong kevan ningkan pho therok ne dolo bo. Tame barla apor abang pulote la-an sose akeheno laso abang chetheklong athe becheng ahut pulo tangte tovar la-an sose keheno chetheklonglo. Lasi ilitum kadokave arat tame chinilo, ilitum Karbi atumsi keklem saide. Si alanglitum keklem kedam along nelitum kepatikuk doji, kekhamkhe doji laso alam abangke ave. Tame alanglitum inut banghini a businessman atum ale kecho-en pen rat atum aphan abang pasungsedet nangji pusi nelitum abang mathada. Lasi lahai a quarry forest a revenue pensi Karbi Anglong tame a revenue longbomlo pu kadokave to rat atum chinilo. Tame alanglitum sitame lahai along langdun chari nangji pusi nelitum la forest department atum aphan tame choningri. Athe tovar langdamlo pulo tangte mo pen nanglitum reporter atum tame theklonglo. Gari motor kachelat abangke aphi alamlo, ikeng pen kedam anta kepatikung pon lasonsi nelitum chetheklong. Di road abangke lake hala konatlo hala Parokha la Parokha pen la ha Kangthilangso anlo bang la PWD road puri ke. So, atovar kerangkha nangkok abangke, nelitum ladak Inglongkiri Dingso Terang arong laso atovar helat put Kangthilangso pen laso a quarry arnivang ajo phirlo sitame laso arlong a dumper kehelat pen ajoine itum labangso Inglongkiri Dingso Terang arong arat atovar keheno, nelitum labangso kechechak dor ajoine si pini nelitum labangso atovar rangkha nangkoklo. Lasi labangso akesung akeboi kadokave nanglitum la news through pen nanglitum ta nangtheklonglo. Lasi nelitum labangso atovar bang pak le labangso asai choklem pusita, labangso business klem pusita, nelitum aphan labangso atovar nangpamesenji aphansi nelitum labang Inglongkiri Dingso Terang arong arat nelitum choningri ponlo la news through pen ta. Lasi Jongsi labangso atovar jongsi nangpamesen siti ke nelitum labangso atovar ke nelitum abang ke rangkhat thip verji. Lasi alanglitum pini nelitum labangso kechenglo labang jongsi nangtum jongsi labangso atovar nelitum aphan laso akesung nangpapleng pleti ke nelitum labang ke ingtonte. Lasi laso akechesong ke nelitum abang ke pini pen kechenglo. Lasi nanglitum pangpak le labangso a-quarry klem pusitame labangso atovar rat mo kesung phodetji. Aphi ilitum labangso kesiksak dokok na pusi nelitum non chini pensi nelitum la-an akesung tame nelitum labang ke laso atovar theklor pen nelitum labangso atovar rangkha nangkoklo. News Desk Report, North East Karbi Live.